Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh mienh muoz. Maiv nqemh gorngv longc yie daaih taan Ging-Sou nyei waac. Ih ndorm nyei hoc dauh gorngv taux gan yie oc. Buatc mienh camv nyei. Haaix dauh oix gan yie ih ndorm? Maiv maaih yietc dauh. Zien nyei oc, mbuo baamh mienh mbuo maiv horpc gan, mbuo horpc zuqc gan Tin-Hungh hnangv. Ging-Sou nyei waac yiem wuov Matv^taai Sou 16 zaang 24, 25 yiemc oc. Ndaangc mbuo koi jienv. Naaiv mbuo nyei ziangh maengc oc, haih duqv Tin-Hungh a'hneiv se maiv zeiz yiem mbuo buoqc zaangc fai zoux longx nyei sic. Se lorz yiem mbuo maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv muangx, yaac maiv daan kungx muangx caux ei hnangv, mbuo yaac zuqc ei jienv ninh nyei waac zoux. Yietc norm nyungc zeiv hnangv ih norm leiz-baaix jiex daaih mbuo yaac duqv haiz meih zunh weiv gorngv taux, se zoux domh mienh nyei mienh se hnangv ninh mbuo maaih fu'jueiv ziangh horngh, muangx domh mienh gorngv, mbuoqc domh mienh, ei jienv domh mienh, nzipc jienv domh mienh nyei nyungc zeiv zoux. Naaiv zoux bun domh mienh gauh a'hneiv jiex oc. Yiem I^saa^yaa Sou 1 zaang 19 yiemc, se gorngv meih mbuo buangv hnyouv muangx yie nyei waac, meih mbuo ziouc duqv nyanc yiem deic-bung gauh longx jiex nyei ga'naaiv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh nyei hnamv caux ninh nyei a'hneiv se gauh camv jiex dongh mbuo baamh mienh hnamv duqv zaaic nyei. Se gorngv mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux, Tin-Hungh a'hneiv se maiv zeiz yiem mbuo zoux longx, fiou fim, fu-sux fai tongx nimc nyei sic, weic zuqc naaiv deix yietc zungv maiv sienx nyei mienh yaac maaih zoux camv nyei oc. Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh se dongh buangv nzengc hnyouv muangx ninh nyei waac wuov deix. Tin-Hungh nyei waac yietc zungv fiev njiec yiem naaiv Ging-Sou mi'aqv. Yiem Tin Deic Douh 1 zaang 1 yiemc mingh taux La'yaangh Sou 22 zaang 21 yiemc, maiv maaih haaix dauh haih zorqv duqv cuotv fai haih tipv duqv bieqc yietc joux waac. Naaiv ih ndorm mbuo oix mangc taux nernh jiex nyei qaqv, mv baac zingx nyei, zien nyei, yiem Tin-Hungh daaih oc. Mbuo lorz buatc mbuo juangc jienv doqc oc, yiem wuov Matv^taai Sou 16 zaang 24, 25 yiemc. Yesu ziouc mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. Haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv ziangh maengc aqv. Yesu duqv 12 hnyangx nyei ziangh hoc oc, ninh biux mengh fai oix porv bun mienh hiuv duqv gorngv ninh se maaih jiu tong caux Zaangc Diex, ninh se Tin-Hungh nyei Dorn. Yiem wuov Lugaa Sou 2 zaang 49 yiemc, Yesu dau ninh nyei maa oc, ninh gorngv, Aa maa mbuo weic haaix diuc lorz yie? Meih mbuo maiv hiuv duqv yie oix zuqc yiem yie nyei Die nyei biauv. Taux setv mueiz nyei ziangh hoc, Yesu zoux ziangx ninh nyei gong liuz bun mienh zorqv ninh mingh ding jienv ziepc nzaangc jaax, bun nyungc-nyungc cuotv daaih doix nzengc Ging-Sou gorngv nyei waac. Ninh yaac gorngv yiem wuov Yo^han Sou 19 zaang 30 yiemc, nzoih zunh haaix loh oc. Eix leiz se Yesu ei jienv ninh nyei Die paaiv nyei waac zoux ziangx aqv. Yesu zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax, naaiv se maiv zeiz caqv-bouc buangh zuqc nyei heiv sic, weic zuqc Tin-Hungh zungv mbenc ziangx daaih duqv ziex doic mienh aqv. Se gorngv mbuo zien benx gan Yesu nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc sienx dingc gorngv maaih ziepc nzaangc jaax nyei. Yiem Yesu nyei ziangh hoc, ziepc nzaangc jaax naaiv se maiv zeiz nzueic nyei fangx fai eix leiz bun mienh mangc, bun mienh buatc. Weic zuqc mienh buatc ziepc nzaangc jaax naaiv se benx waaic nyei sic caux dingc zuiz nyei jauv. Maiv gunv zinh ndaangc benx waaic nyei sic, mv baac ih zanc benx yietc norm longx haic nyei en zingh bun taux mbuo sienx ninh nyei mienh. Mbuo buatc Yesu, ninh heuc duqv 12 dauh daaih gan ninh. Ninh heuc wuov deix daaih gan ninh benx ninh nyei sai-gorx. Yiem naaiv 24 yiemc naaiv mbuo yaac buatc Yesu ninh oix porv fai gorngv mengh naaiv joux waac bun Bide caux ninh nyei sai-gorx mbuo hiuv taux tin-dorngh guoqv nyei eix leiz. Weic zuqc zunc lungh ndiev caux mauv baamh gen nyei ga'naaiv wuov deix maiv puix duqv gan Yesu. Gan yie naaiv joux waac se Yesu ganh gorngv, yaac yiem naaiv gauh longc camv se yiem naaiv Siang-Ngaengc Waac Sou jiez gorn wuov deix biei buonv kuv fienx sou, yiem Matv^taai, Maako, Lugaa caux Yo^han wuov deix biei buonv ninh gauh gorngv camv yiem naaiv. Mbuo ganh oix zuqc dingc hnyouv ginv yiem naaiv 24 yiemc mbuo buatc taux biei nyungc. Da'yietv nyungc ninh gorngv, haaix dauh oix gan yie mingh? Yesu heuc fai naaic taux haaix dauh oix gan ninh mingh. Haaix dauh oix gan Yesu, benx Yesu nyei sai-gorx, za'gengh oix zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv hnamv ninh, yaac ei jienv ninh nyei waac zoux. Da'nyeic nyungc mbuo yaac buatc taux oix zuqc siev jienv ninh ganh, se oix zuqc guangc nzengc mbuo nyei loz-maengc, zipv siang nyei ziangh maengc yiem Yesu. Maiv maaih yietc laanh mienh haih gorngv ninh benx fai ninh gan Yesu, zoux Yesu nyei sai-gorx mv baac maiv nyiemc Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv. Mbuo maiv dungx aengx hnamv bangc kaux baamh gen douh ganh duqv longx nyei jauv aqv. Da'faam nyungc gorngv taux ndaam jienv mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo se zuiz-mienh, mbuo maiv haih njoux mbuo ganh. Mbuo oix zuqc fungx nzengc mbuo nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh, kaux wuonv Tin-Hungh, bungx dingc hnyouv. Dongh ninh heuc mbuo zoux nyei, mbuo oix zuqc ei jienv zoux, yaac oix zuqc maaih buonc caux jienv ninh siouc kouv. Haaix zanc mbuo buangh zuqc aqc nyei sic, aqc nyei dorngx, Yesu ninh yaac oix ken jienv, tengx jienv bun mbuo haih hingh jiex. Da'feix nyungc oc, ninh gorngv taux gan yie mingh. Mbuo horpc zuqc zuotc gan Yesu nyei nyungc zeiv zoux, caux ei jienv, caux ninh maaih buonc siouc kouv, mv baac taux setv mueiz nyei ziangh hoc mbuo duqv caux ninh yiem wuov yietc liuz. Yiem wuov E^fe^so Sou da'5 zaang da'1 yiemc yaac gorngv, weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz, oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zeiv, oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Baulo fiev yiem wuov Gaa^laa^tie Sou da'2 zaang 20 yiemc, ninh gorngv, Yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic. Eix leiz se mbuo horpc zuqc ndaam jienv mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax mingh taux zuqc daic nyei dorngx. Yo^han Sou da'8 zaang 36 yiemc, Yesu gorngv, se gorngv, naaiv Yo^han gorngv, se gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bungx nqoi meih mbuo, meih mbuo za'gengh benx bungx nqoi nyei mienh. Mbuo duqv bungx nqoi liuz, mbuo maiv dungx aengx da'nqaang mingh zoux nzunc zuiz. Bun mbuo dingc hnyouv naaiv se maiv aqc duqv oc. Dingc hnyouv, mbuo horpc zuqc dingc hnyouv ginv sienx. Se gorngv mbuo oix bun mienh zieqv duqv mbuo se gengh zien benx Yesu nyei mienh, zien sienx Yesu nyei mienh. Zinh ndaangc yiem Yesu nyei ziangh hoc, Yesu nyei sai-gorx mbuo ganh, ninh mbuo ganh yietc zaah mangc ndaangc liuz cingx daaih ginv gan, ginv sienx Yesu, gan Yesu. Maiv zeiz laanh laanh mienh oix bangc kaux fai sienx Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Ih hnoi bun mbuo dingc hnyouv se maiv aqc duqv. Naaic nyei waac se, meih mbuo oix nyiemc caux Yesu zoux doic nyei fai? Da'nyeic nyungc naaiv se benx naaic nyei waac. Gorngv wuov nyungc dongh Yesu ndaam nyei ziepc nzaangc jaax, kungx ninh ganh ndaam duqv hnangv fai? Dau nyei waac se aeqv, gengh zien nyei. Yesu ganh nduqc laanh mienh haih ndaam duqv naaiv diuh ziepc nzaangc jaax hnangv. Weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev zungv maiv maaih yietc laanh mienh cing-nzengc hnangv Yesu haih daic weic ganh laanh mienh. Yesu zorqv yie nyei zuiz caux jienv meih mbuo yietc zungv nyei zuiz ndaam jienv yiem wuov ziepc nzaangc jaax siouc kouv daic weic mbuo. Yesu ninh korv nqoi tin-dorngh nyei gaengh bun mbuo sienx ninh nyei mienh duqv bieqc. Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu Giduc, bun mienh zorqv ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax, liepc faaux hlang mingh yiem jienv wuov tin-dorngh caux baamh gen nyei mbu'ndongx nyei ziangh hoc, mienh camv yaac gorngv doqc, saac-yaiv ninh oc, zoux doqc zoux mun bun ninh. Yiem wuov Lugaa Sou 23 zaang 35 yiemc caux 37 yiemc gorngv, zuangx mienh souv jienv wuov mangc, mv baac zoux hlo wuov deix Yiutai Mienh jatv ninh. Ninh mbuo gorngv, Ninh njoux duqv mienh, se gorngv ninh dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei Giduc, bun ninh njiec daaih maah oc, bun ninh njoux ninh ganh maah. Yiem wuov 37 yiemc yaac gorngv, Se gorngv meih za'gengh Yiutai Mienh nyei hungh nor, njiec njoux meih ganh maah. Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn, ninh haih zoux duqv nyungc-nyungc. Ninh yaac njoux duqv mienh, ken duqv daic nyei, heuc duqv daic nyei mienh nangh daaih, zoux duqv mbuoqc horngh nyei sic. Weic haaix nyungc Yesu maiv haih njoux ninh ganh, mv fai ninh maiv yiem wuov ziepc nzaangc jaax njiec daaih? Mbuo buatc Yesu maiv njiec, se maiv zeiz gorngv ninh maiv zien Tin-Hungh nyei Dorn. Mbuo buatc Yesu maiv njiec, se maiv zeiz gorngv ninh maiv maaih qaqv. Mbuo buatc Yesu ninh maiv njiec, se maiv zeiz gorngv Tin-Hungh maiv tengx ninh. Yesu ganh zuqc ndaam naaiv diuh ziepc nzaangc jaax siouc kouv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev dingx laaih nyei mienh, weic zuqc Tin-Hungh, weic zuqc lungh ndiev nyei zuiz-mienh qiemx zuqc Njoux Ziouv, weic zuqc kungx Yesu ganh nduqc laanh mienh haih njoux duqv lungh ndiev nyei zuiz-mienh hnangv. Baulo gorngv yiem wuov Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 21 yiemc gorngv, Giduc maiv maaih zuiz, mv baac weic mbuo Tin-Hungh zoux bun ninh hnangv ninh benx zuiz-mienh, bun mbuo caux ninh juangc maengc ziangh, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yiem wuov Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 18 yiemc yaac gorngv, Giduc weic mbuo, weic zuiz daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Yietc laanh maiv maaih zuiz nyei mienh div zuangx zuiz-mienh daic weic dorh mbuo taux Tin-Hungh. Giduc nyei sin zuqc daix daic mv baac Singx Lingh bun ninh aengx nangh daaih. Da'faam nyungc yaac benx naaic nyei waac gorngv, kungx Yesu ganh zuqc ndaam ziepc nzaangc jaax hnangv fai? Se maiv zeiz, dau nyei waac se maiv zeiz. Ziepc nzaangc jaax se bun taux laanh laanh mienh. Ziepc nzaangc jaax se maaih diuh yie nyei buonc, yaac maaih diuh meih mbuo laanh laanh mienh nyei buonc. Yiem ih gitv lungh ndiev maaih mienh camv haic, ninh mbuo maiv mengh baeqc taux buangh zuqc naanc zingh nyei jauv fai siouc kouv weic Yesu nyei eix leiz. Mbuo buangh zuqc naanc zingh kouv se maiv zeiz mbuo ganh ginv daaih fai mbuo ganh oix daaih nyei. Yaac maiv zeiz laanh laanh mienh buangh zuqc nyei naanc zingh haih fih hnangv. Mbuo laanh laanh mienh ganh oix zuqc ginv ndaam jienv mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax diev kouv weic maaih hnamv yiem Tin-Hungh. Ziepc nzaangc jaax nyei eix leiz se dorngx daic mingh nyei maengc. Sienx Yesu nyei mienh oix zuqc ndaam jienv mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv mingh, se dorngx zuqc daic mi'aqv. Zuqc daic nyei maengc se mbuo nyei loz-maengc. Ndaam mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh, se oix zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei hmuangv doic oix zuqc nqa'haav yiem Yiem Yesu gorngv wuov yiem Lugaa Sou 14 zaang 26 yiemc, Yesu gorngv, Haaix dauh daaih lorz yie yaac maiv hnamv yie gauh camv ninh nyei diex maac, ninh nyei auv, ninh nyei fu'jueiv, caux ninh nyei muoz-doic, liemh ninh ganh nyei maengc, wuov dauh maiv haih zoux yie nyei sai-gorx. Ndaam jienv mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan Yesu mingh se oix zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv baamh gen nyei butv zoih caux mbuo hnamv mauv nyei ga'naaiv nyungc-nyungc oix zuqc nqa'haav. Yiem Lugaa Sou 14 zaang 34 yiemc, 33 yiemc, Yesu yaac fih hnangv nyei, ninh gorngv, Fih hnangv nyei, meih mbuo haaix dauh maiv siev jienv guangc meih mbuo nyei yietc zungv maiv haih zoux yie nyei sai-gorx. Ndaam mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh, se mbuo ganh oix zuqc dingc hnyouv ginv. Bungx dingc hnyouv muangx, mbuo oix zuqc dongh mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc se weic bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Ging-Sou nyei waac yaac nuqv taux fai gorngv jienv mengh nyei, bun mbuo ganh ginv sienx fai maiv sienx. Se gorngv mbuo ginv sienx taux leih naaiv norm baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo ziouc duqv caux Yesu mingh yiem tin-dorngh yietc liuz kuh yiem nyei dorngx. Gorngv mbuo ginv maiv sienx taux leih naaiv norm baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo zuqc mingh yiem wuov deic nyuoqc zuqc yietc liuz maiv haih daic nyei douz buov jienv mbuo. Taux da'feix nyungc, da'feix nyungc naaiv gorngv taux gan Yesu naaiv se maaih jaax-zinh nyei. Yiem naaiv 24 yiemc naaiv gorngv taux gan Yesu se maaih jaax-zinh nyei. Jaax-zinh se oix zuqc siev ganh nyei maengc, oix zuqc guangc nzengc baamh gen yuoqc mienh nyei jauv. Tin-Hungh nyei njoux en baeqc baeqc nyei bun mbuo, mv baac jaaix haic bun Yesu. Hnangv naaiv oc, se gorngv mbuo gengh zien dingc hnyouv sienx Tin-Hungh, mbuo gengh zien oc, Tin-Hungh nyei jaax-zinh se gengh jaaix haic. Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, maaiz mbuo nyei zuiz. Njoux en nyei jaax-zinh se Tin-Hungh longc Yesu Giduc maaiz mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv njoux, bun mbuo duqv maengc ziangh. Yesu nyei sin zuqc diev mun diev kouv, bun mbuo duqv longx. Ei Ging-Sou nyei waac gorngv oc, tin-dorngh se za'gengh nzueic haic. Se gorngv maiv maaih Yesu ninh yaac maiv gorngv. Yesu gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo gan ninh, mbuo ziouc duqv caux ninh mingh yiem wuov yietc liuz. Nqa'haav laai naaiv oc, gorngv, Yesu gorngv gan naaiv joux waac se maaih hatc maaz nyei, maaih hatc maaz nyei waac. Se gorngv haaix dauh nyiemc muangx mbuoqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv gan Tin-Hungh, gan Yesu, ei jienv ninh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh maaih Tin-Hungh nyei baengh orn, yaac hiuv dingc dongh Tin-Hungh heuc ninh zoux nyei buonc. Siev jienv mbuo nyei maengc, ndaam jienv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax, gan jienv Yesu mingh, mbuo nyei ziangh maengc yietc liuz duqv kuh yiem. Se gorngv mbuo ngaengc jienv maiv gan, maiv nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei lingh wuonh zuqc mingh yiem deic nyuoqc. Baulo fiev yiem wuov, fiev bun Fi^lipv^poi Zingh nyei Giduc mienh, yiem wuov Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 29 yiemc gorngv, Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo fu-sux Giduc, se maiv daan sienx ninh hnangv, yaac oix zuqc weic ninh siouc kouv. Naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac oc, bun taux mbuo ih gitv lungh ndiev nyei mienh za'gengh aqc duqv bieqc ninh mbuo nyei m'normh haic. Weic zuqc maaih mienh camv haic maiv oix haiz taux Yesu naaiv norm mbuox fai Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. dongh ninh mbuo hnamv nyei sic mauv oix duqv nyei ga'naaiv caux ninh mbuo zoux nyei juoqc setv, kungx oix mauv jienv hungh hec nyei njien-youh nyei hnangv. Kungx oix simv nqoi dongh zuqc siouc kouv weic Yesu nyei jauv. Ninh mbuo yaac kungx oix hungh hec nyei, maiv oix ndaam ninh mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Yesu zuqc ndaam nyei ziepc nzaangc jaax se Tin-Hungh mbenc daaih bun ninh ndaam weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Mbuo ih ndorm dongh mbuo duqv haiz nyei, ziepc nzaangc jaax, mbuo oix zuqc ndaam jienv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh taux setv mueiz nyei ziangh hoc mbuo ziouc duqv zipv caux Tin-Hungh, zipv ninh nyei dongh Yesu oix bun nyei zingh nyeic mbuo. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv daux gaux. Laengz zingh yie mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh, bun yie mbuo maaih ziangh maengc yiem taux ih hnoi, yaac bun yie mbuo duqv nzuonx taux naaiv juangc jienv buoqc zaangc meih Ziouv, bun meih nyei mbuox duqv njang-laangc, bun yie mbuo duqv juangc jienv hoqc naaiv deix naaiv yiemc Ging-Sou. Tov Ziouv ganh koi nqoi mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv taux ndaam ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv meih mingh, bun yie mbuo maaih buonc caux jienv meih siouc kouv taux setv mueiz yie mbuo ziouc duqv caux meih yiem yietc liuz kuh yiem nyei dorngx. Bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv zuqc ndaam nyei ziepc nzaangc jaax se weic lungh ndiev mienh nyei zuiz, mv baac dongh yie mbuo zuqc ndaam nyei se weic yie mbuo ganh. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo dengv Ziouv Giduc nyei cing-nzengc mbuox. Aamen.